Hello guys, jotono no sari kaham. Norok bahai tongbai sabai di guys, chwng khe to kaham no tongo. Hwnkhe thangnai, lai thanai hangrai, norokni bahai wngkha sabai di. Hwnkhe guys, chini nok khe to taksu jora hangrai se paiya kho, nokno ang tabuk phunukgano nai di guys. Nai di, ko yang o pura ready wng tongo. Hangrai ni bagwi. Hangrai ni bagwi. Awan khai awan chalaina bagwi. Ready. Tini khe tak phano hangrai paiya kho. Awan hangrai bagwi sari kha ta. Lairi sui pai drop ang bai mo khai. Awan bangwi ni bagwi. Belek bo khainai kisa. Nokha nari kera rwnai. Bangwi o bo rwnai. O khe bangwi ni bagwi ta. Gajar, motor, dhoniya, mungsa mungli amtwi khe. Wow, ma thoksugo ta amtwi khe. Hingke ang awan khonnani tabuk. Bini rokha awan bwskango tei o jon sui ready khaijak na rokha. Oro sui ready khaijak. Omo goria mairung tongjak ta twi sokor paio ta o jaga mix khainai ta ang. Mokhano joto lukulai ribai sinai do o jaga o. Masa motom sungnai bwle abo. Thoksugo na amtwi khe chanai. Mangso mosdeng pai hingke tei marang khamu tei. Tongo mangso. Oh, khe mangso mosdeng pan chalai se wanta. Belok khe kisa se, oro ni belai se. Sambo kisa di o. Som diya khe tei puro puro wngnai bwle. Guys, som riwi yakunwi tabuk ang kaham khe saplwi tongo, obono joto nangna jat khai, khe tabuk khe awan khaisinai, awan bangwi khonsinai. Ang obo o yang kwpla tola digi ayang o rina bisi kosto wngjago, ekdom pura ma omtwi khe ma buthepsu tola digi thangna bagwi ta. Hingkai kaisa khaisi paigra kha. Obo le buini okora rok nung nung kha. Kaisa khaika. Ma bwsa tiya mole naithok songwi teibo khainai gana. Chalong bwsani mo bwsa tiya. Naithok kana ma bwsa tiya. Chalong bwsani. Khon pai bai kha awan nai gana mo last ni kha aswk kosto kosto khe ma rikha. Mairung kisa se bara wngkha ta oro jaga se chakliya. Hai phano kosto kosto khe riwi naithok liya mo kana riwi tokrai bakharai. Bwtwi kwlai dama tamo ruk signa ko. Ang se ruknai. Ekbari changlang, duibar khe se ma khai sinai. Mo munga thoi mungkha hwnkhe tei ordek duibar khe ma ruk sinai changya. Ni takha belep ni bagwi sapul signa ko. O khe to gure mairung kwran, kwtwi, nari kwra, hingke tei sibing bo kisa sa rinai. Hingke puila swkang kwtwi rigra kha, mane sibing joto riya, ojon khe rinai, nari kwra bo rigra kha, hingke tabuk kaham khe bono sapulnai twi ri, ojon khe nahanai ta. Hingke mokha, awan bangwi baksa kari kha, hingke last ni obo tongmani tabuk mwnwi paikha, hingke tang obono kari nahaka. Obo hingka hingke wahan mosdeng khainai bo khe rukmani obo. Ayang o moso bo sogwi toni rijak. Hingke moso swkang sogwi signa ko. Naidi ani moso bo mwnwi paikha tabuk khe obo boksa risinai wahan. Hingke asani hingke ang moso dengwi toni rini ready kha. Hingke obo bai dengmani aram nangya. Goro khulma bai se ma deng sui komo bai sob somoi loi bwla bo bai khai. Hingke yango asani, tei hasing bo togwi ri rikha, bahano teibo kaham khe hapna bagwi, teibo thokna bagwi ta. Hingke ang piyaj rigra kha, aboni pore khe ang hasing doniya riwi pura abo ready khe toni rikha. Asani no wahan bo mwnwi si thangkha. Hingke wahan bo ang tak sapulna sini, hingke ani wahan mosdeng pura ready wngjak. Tabuk khe awan bang, sorry, awan belep swnam sini nako. Ang khe tak ya haino budul budul khe riro hwnkhe no bono pherwi thango ta. Kun khe nangya. Guys, naidi yang chalong bwsa hwnkhe kawi tongkha. Bini ma khe awan khai tongo. Thuna mung tongkha chalong bwsa khai kawi bini ma ma khanai tongkha. Hello guys. Oh, hiya, hiya, kon hiya. Tata ride, tata ride, tata ride. Ma tabuk awan khai bini chalong. Ani baba khe thuna muchungjakmani ang bo awan khaibaiya kho, hwnkhe ba bam maya wngwi tongkha, awan rok se chari ma tonsio bono, hwnkhe tei toksa tongsi o hwnkhe no khaibaikha, awan khaibaimani pore khe ang cha jami cha nwngnani bagwi muthungjak, chwng cha se swkang nwngnai, aboni pore se awan chanai hwnkhe cha bo mwnwi ready wngwi paikha, ang tabuk twlangwi tongo, ayango mami song toi song bo jotono phaijak chwng obo, oro malik bai tei je baratia tonwi jotono palkhe miliwi hangrani pore ta. Hangra phuru jotono jan jan nogo thangbai diba. Hangrani phaiya konwi chana hini abo khaima se soso tin swkang khaimani video hai phang ri maya tabuk se ma ri sio. Hingkai chwng tabuk chalaina nai tongo hampu khai papan plate o se chana hinso. Hingke mami riwi tongmano bangwi belep kisa godok mui tongo. Hingke te wahan mosdeng ta mui khe amswk iko naidi mosdeng obo khe godok. Hingke bangwi swkang chainaimani bangwi sompra ojon wngkha godok bwkha bai chainaimani teibo se thokma hai masa sio pura narikra rok rijak hingke pura phanchulugwi tokha thoksukha. Jotono thokbaikha awando obo khe belep mo bo ekdom crunchy ni kutung kutung ya diba pura kothok wngwi tongkha hingke aro je phainai jotono thokjakbaikha awan bangwi bo thokkha belep bo thokkha hingke mui rok bo jotono thokbaikha hingke amtwi hinwi sakha hingke ani bo bwkha teibo swrang thango tamani aswk kosto khe khaimani abo kuno mane kosto hai se ma tongya buino kothok khe charwi mankha hingke aswk khe nang khe khusi amtwi diba na hingke emni bo thok ang niji bo thokjakha. Hingke amtwi kheno chwng chalai chalai o chini o jaga o sob somoi no koyek din por por khaino mane aram nango ta amtwi khe chalaikha hingke saichung chamani salai pal chamani teibo thokya diba na. Aboni bagwi chwng amtwi kheno chalai chalai o hingke tini ni video o jaga no pairi risiwano norok bagwi tei kaisa kwtal video tubui tongo norok naising tongdi hingke tini ni video khe bahai nangjakha comment khai sanani ta pokdi. Hingke jotono no tata bye bye.